بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. КӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде абунанани, кӀиго батӀияб масъалалдасан, гьелъул гӀаксалдайин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасдехун рекъенхьи гьабунин абун, жинда гӀемер жо лъалев ГӀабдуллагь Абу Махрамат ал-ГӀадани абулев гӀалимчияс гьес тӀадеги цӀикӀкӀин абунин абун, гьесги абунин абун, гьеб шартӀалдалъун баян абун абунин абун, нехеца жиб рехсараб цо горев гӀемерав, цо масъала жодоца чӀезабулел гӀалимзабаздасан. Ай щив чи вугониги жив цо масъалада имамасда нахъвилълъун, гьесда тӀадаб бугин абун гъоб мазгьабалъ тӀалаб гьабухъе жив вилълъине. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица абунин абун, нехеда бичӀчӀараб жоин абун, гӀалимзабазул мисалаздасан, хӀакълъунго зарал гьабулеб кӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде аби, гьеб букӀунебгойин абун, цо масъалалда жаниб данде абулеб бугонанани, гьезул мисалаздасан бугин абун, цо чияс каки чуранани, цинги жинца жиндие ячине бевулей чӀужугӀаданалда хъвананани Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун, гьединго жинца би бахъанани имам ШафигӀиясда нахъвилълъун, цинги как бананани гьесул как батӀулаб бугин абун, кӀиявго имам тӀадрекъарав вукӀиналъе гӀоло гьесул каки чури батӀулаб букӀиналда, гьединго цо чияс каки чуранани, жиндирго гӀавраталда хъвананани, мисалалъе босун, шагьват гьечӀогун имам Маликида нахъвилълъун, гъос каки чуриялъул лугби имам ШафигӀиясда нахъвилълъун ккелъачӀонани, ай тӀасан квер бихьин гьабичӀонани, цинги как бананани, гьесул как батӀулаб бугин абун, кӀиявго имам тӀадрекъарав вукӀиналъе гӀоло гьесул каки чури батӀулаб букӀиналда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: بخلاف ما إذا كان التركيب من قضيتين فالذي يظهر أن ذلك غير قادح في التقليد. Гьеб жоялъул гӀаксалдайила, кӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде аби буго мехалъни хутӀун, кӀиго къадияталдасан, ай кӀиго масъалалдасан, кӀиго масъалалда жаниб кӀиго имамасул рагӀи данде абунанани, цинги нехее загьирлъулеб жо бугила гьеб зарал гьабулареб букӀин нахъвилълъиналъулъ. Дица цо масъалалда цо имамасул рагӀи босана, цогидаб масъалалда цогидав имамасул рагӀи босана. Гьединан абунани, гьелъ зарал гьабуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Мисалги гьес бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: كما إذا توضأ ومسح بعض رأسه ثم صلى إلى الجهة تقليدا لأبي حنيفة. Цо чияс каки чуриялда рехьонила, цинги ос масхӀ гьабулеб буго жиндир бетӀералъул цо бутӀаялда, ай имам ШафигӀиясда нахъвилълъун бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀ гьабуна гъос. Цинги къиблаялъул гӀайиналде, именно къиблаялдехун вуссинчӀогун, гъоб къиблаялъул цо рахъалдехун вуссун как бана Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун. Гьеб мехалъ гьев чиясул как батӀулаб букӀунарила. فالذي يظهر صحة صلاته لأن الإمامين لم يتفقا على بطلان طهارته. Цинги нехее загьираб гьединаб жо бугила гьесул как бегьулеб букӀин, ай дица каки чурараб мехалъ, дица бетӀералда масхӀ гьабулаго, имам ШафигӀиясда нахъвилълъун бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀ гьабун, как балаго дун нахъвилълъана Абу ХӀанифа имамасда, къиблаялъул цо рахъалде вуссун какги бан. Цинги нехее загьирлъулеб жо бугила дир как бегьулеб букӀин. Щегорехи, кӀиявго имам, ай имам ШафигӀиявги, имам Абу ХӀанифаги, жал кӀиявго тӀад рекъон гьечӀила, дир каки чури батӀулаб букӀиналда, хвараб букӀиналда тӀад рекъон гьечӀила. Щегорехи, ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда рекъон дир каки-чури бегьана, имам Абу ХӀанифада аскӀоб бегьичӀонаниги, кӀиявго имам тӀад рекъон гьечӀебхидайила дир каки-чури биххараб букӀиналда, цояв рекъананиги. Гьелъ дир как бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. فإن الخلاف فيها بحاله لا يقال اتفق على بطلان صلاته. ХӀакълъунгойила хилаф, кӀиявго имамасул разногласие, нехеца бицарал масъалабазулъ жиндир хӀалалда хутӀун бугила, ай каки-чуриялъулъ. Каки-чуриялда Абу ХӀанифа имамас абула, бетӀералда масхӀ гьабулаго, цебесеб бетӀералъул къадаралда масхӀ гьабизе тӀадаб бугин абун. Имам ШафигӀияс абула, бетӀералъул цо бутӀаялда масхӀ гьабунани гӀолин абун. Гьелеб хилаф, разногласие кӀиявго имамасда гьоркьоб жиб бугеб хӀалалда хутӀун бугила. Гъо кӀиго масъалада жаниб кӀиго имамасул рагӀи данде абунаниги, гъодинго хутӀун бугила гъоб. Гьаб бакӀалда абуларила, кӀиявго имам тӀад рекъон вугин абун, гъосул как батӀулаб букӀиналда. Ай дица каки чуранани, имам ШафигӀиясда нахъвилълъун бетӀералъул цо бутӀалда масхӀуги абун, цинги дица как бана Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун къиблаялъул цо рахъалдеги вуссун. Гьеб мехалъ нехеца абуна как бегьулин абун. Гьеб бакӀалда абуларила, кӀиявго имам тӀад рекъон вугин абун, дир как батӀулаб букӀиналда. Щегорехи, имам ШафигӀияс аскӀоб какил шартӀ батунгутӀиялъ гӀоло. Ай, имам ШафигӀияс абула, как баялъул шартӀ бугин абун, именно къиблалдехун вуссин, цо рахъалда вуссанани гӀоларин абун. Гьединго какил шартӀ гьечӀела гьеб бакӀалда батун Абу ХӀанифа имамас аскӀоб, каки чуриги какил шартӀаздасан кколебхидал, гъосул мазгьабалда бетӀералъул ункъо бутӀаги абун цо бутӀалда масхӀ гьабизе бихьизабула. Гьеб шартӀ батунгутӀиялъ гӀоло как батӀулаб бугин абун, гъо кӀиявго имам рекъарав вугин гьеб бакӀалда абуларил. لأن نقول هذا الاتفاق نشأ من التركيب في قضيتين، والذي فهمناه أنه غير قادح في التقليد. Щай гъосул гъодинан кӀиго масъалалда жаниб кӀиго имамасул рагӀи босанани, гьелда нахъвилълъанани гъосул как бегьараб? Щегорехи, нехеца абулела гьаб тӀадрекъей жиб бижараб бугин абун, кӀиго рагӀи имамасул босиялдасан кӀиго масъалалда жаниб. Цинги гьединаб жо бугила нехеда бичӀчӀараб гӀалимзабазул мисалалдасан, кӀиго масъалалда жаниб кӀиго имамасул рагӀи дандаби нахъвилълъине бегьиялъулъ зарал гьабуларила. Гьелъие гӀоло гъодинан кӀиго масъалалда жаниб дандабизе бегьулила кӀиго имамасул рагӀи. ومثله ما إذا قلد الإمام أحمد في أن العورة السوأتان وكان ترك المضمضة والاستنشاق أو التسمية الذي يقول الإمام أحمد بوجوب ذلك. Гьелдаги рехун букӀунела, ай кӀиго масъалалда жаниб нехеца абуна кӀиго имамасул рагӀи босун гьелда нахъвилълъанани, гьединан бегьулин абун, нехеца мисал бачана, гьеле мисалалда рехун букӀунела, цо чи имам АхӀмадил мазгьабалда нахъвилълъана, гӀаврат букӀиналъулъ цебесебги нахъесебги рахъи, ай цебесеб нахъесеб рахъ бахчун, гӀаврат бахчана цо чияс. Гъовги вукӀана, ай жив имам АхӀмадил мазгьабалда нахъвилълъарав гӀаврат бахчиялъулъ, жинца каки чурулаго кӀалдиб бехьин босиги, мегӀерал жаниб бехьин босиги, жинца таравлъун, яги каки чуриялъул авалда бисмилла бахъи таравлъун гъов вукӀана, имам АхӀмадица гьеб тӀадаб бугин абулеб. Ай каки чуриялъул авалда бисмилла бахъизеги, кӀалдиб бехьин босизеги, мегӀерал жаниб бехьин босизеги тӀадаб бугин абулела имам АхӀмадица. Гьелеб тана гъос, цинги гӀаврат бахчиялъулъ кӀиябго цебесебги нахъесеб рахъ бахчанани гӀолин абун абулеб буго имам АхӀмадица, гьеб бахчи тӀадаб бугин абун. Гьелъулъ гъо имам АхӀмадида нахъвилълъана, гьеб мехалъ гьесул как бегьулел. فالذي يظهر صحة صلاته إذا قلده في قدر العورة لأنهما لم يتفقا على بطلان طهارته التي هي قضية واحدة. Цинги гьедин гьеб жо бугила нехее загьирлъулеб, гъосул как бегьулин абун, ай имам АхӀмадида нахъвилълъарав чиясул цебесебги нахъесеб рахъги гӀаврат бахчиялъулъ какилъ, гьелев чиясул как бегьулела. жив гъов имам АхӀмадида нахъвихьараб мехалъ, гъоб гӀавраталъул къадаралъулъ, ай цебесебги нахъисебги рахъ бахчиялъул къадаралъулъ. Щайгурелъул, кӀиявго имам, имам ШафигӀиявги имам АхӀмадги жал тӀад рекъарал гьечӀила кӀиявго, гъосул гьеб каки чури батӀулаб букӀиналда цо къадият, цо масъалалъун жиб кколеб. Цо масъала ккола каки чури, гьеб каки чури батӀулаб букӀиналда кӀиявго тӀад рекъон гьечӀеб. Имам АхӀмадил мазгьабалда рекъон гъосул каки чури батӀулаб бугонаниги, имам ШафигӀияс абуларо гъосул каки чури батӀулаб бугин абун. Гьелъ гъосул каки чури батӀулаб гьечӀила кӀиявго имам тӀад рекъарав вукӀиналдалъун. ولا يقدح في ذلك اتفاقهما على بطلان صلاته، فإنه تركب من قضيتين وهو غير قادح في التقليد كما يفهمه تمثيلهم. Гъолъулъ зарал гьабуларила, ай нахъвихьиналъулъ зарал гьабуларила, гъодинан кӀиго масъалалда жаниб кӀиго имамасул рагӀиялда. ХӀакълъунго как батӀуллъи, гъоркьаго тӀад рекъи, жиб данде абураб жоялдасан лъугьун бугила кӀиго масъалалдасан, ай как батӀуллъиялда тӀад рекъанин абун, гьелъ зарал гьабуларил. Нахъвихьиналъулъ, гӀалимзабаз рачарал мисалабаз гьеб бичӀчӀизабулеб гӀадинан. Ай кӀиго масъалалда жаниб, каки чуриги какги абураб кӀиго масъалаха. Гьеб бакӀалда цо масъалалъулъ цо имамасул рагӀи босанани, цогидаб масъалалъулъ цогидав имамасул рагӀи босанани, гьелъ зарал гьабуларин абун, гӀалимзабазул бачараб мисалалъе бичӀчӀизабулеб гӀадинани. Ай, имам АхӀмадил мазгьабалда рекъон как баялъул шартӀ камун буго. Щайгурелъул гъос бисмилла бахъичӀо каки чуриялъул авалалда, яги кӀалдибеги мегӀералда жанибе лъим босичӀо гъос тӀадаб бугин абулебхида гъоб шартӀ камун. Гьединго ал-Имаму ШафигӀил мазгьабалда какил шартӀлъун кколеб гӀаврат бахчи, гьеле гьеб шартӀ камун, гьединан гъосул как батӀулаб букӀиналда гъо кӀиявго имам рекъанин абун, гьелъ зарал гьабуларил. Щайгурелъул гъо бугила кӀиго масъалалдасан кӀиго имамасул рагӀи данде, гьелъ зарал гьабуларин абун гӀалимзабазул мисалалъ бичӀчӀизабун бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гӀелмалда рекъон гӀамал гьабизе, гӀелмалда нахърихьинеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.